Shalom, mejuah-juah man banta kerina, meriah ukurta erkiteken i bas wari Kamis enda kita mperingeti kerna kenangkihen Yesus ku Surga. Enda sada momen si penting i bas kalak Kristen. Engkai maka penting? Em nandaken maka Yesus e payo rehna i bas Surga nari, je kin inganna. Jadi, sope lenga sibenaken kerna kebaktinta enda, mari dage ras kita ertoto sipesikap ukurta, ertoto kita. O Bapa kami si kundul i bas kursi kinirajan Surga, ikataken kami bujur man baNdu, erkelang-kelangken AnakNdu Yesus Kristus, si enggo mate guna kami manusia gelah banci iperdamaiken ras Kam, si enggo keke naluken kematen gelah kami pe ula ikuasai kuasa dosa, janah pe si enggo nangkih ku Surga nuduhken kuasaNa kemuliaanNa, janah pe Kam tetap Dibata, si masu-masu dingen si engkawali kami seh ku kedungen jaman. Pasu-pasu kami, Tuhan, i bas kami ngikuti kebaktin enda pe, rikut kerina ras perpulungenNdu si rumahna sekalak-sekalak. Tuhan tetap si masu-masu dingen si mereken kecuah-cuahen, si mereken kemalemen ate. I bas gelar Yesus kami ertoto, ras iendesken kami kebaktin kami enda ku bas tanNdu saja. Amin. Perpulungen Tuhan, i bas paksa enda, i bas kenangkihen Yesus ku Surga, Kata Dibata si jadi renungenta ibuat i bas Markus 16 ayat 14 seh 20. Markus 16 ayat 14 seh 20. Bagenda nina katana. Jesus teridah man ajar-ajar si 11 kalak. Dungna Jesus encidahken bana man ajar-ajar si 11 kalak, asum ia paksa man kerina. Ipandang Jesus ia kerina sebab la lit kinitekenna dingen mersik ukurna. La ia tek nandangi kalak si enggo ngidah Jesus nggeluh mulihi. Jenari nina Jesus man ajar-ajarNa, "Laweslah, siari doni enda jenari beritaken Berita Si Meriah man kerina manusia. Ise si tek dingen iperidiken terkelin kap pagi, tapi ise si la tek ia pagi iukum. Kalak si tek lit pagi tandana, e me, ipelawesna setan-setan i bas gelarKu, ngerana ia i bas cakap si mbaru e. Adi icikepna nipe ntah inemna racun, labo kaden pe ia. Itamakenna tanna ku babo kalak sakit, malem pinakit e." Syalom, mejuah-juah man banta kerina. Jadi, ya, sisalami lebe kiri kananta si kundul ras kita, sikatakenlah, "Yesus enggo nangkih ku Surga," ninta. Salami ia, mejuah-juah kita kerina ninta i bas wari kenangkihen Yesus ku Surga enda. Enda momen si penting man banta. I ja Yesus enggo menanami kiniseran, mate, wari peteluken keke ia, 40 wari kenca si e, e maka ia nangkih ka ku Surga. Jadi, i bas paksa si sendah, erkelang-kelangken ndai bahan oratenta, i bas Markus 16 ayat 14 seh 20, nuriken kerna Yesus nangkih ku Surga. I bas ayat 14 ituriken i jenda maka nina, dungna Jesus encidahken bana. Dungna Jesus encidahken bana, engkai maka sempat bage me bage? Iawali kapndu perikop 16 enda, pasal 14 adi ibereken LAI judulna nina, Jesus teridah man ajar-ajar si 11 kalak. Engkai maka langsung ikataken dungna Jesus encidahken bana? Adi sioge sebelumna, maka tangkas kal i jenda ituriken. Maka tupung Maria Magdalena, Maria nande Jakup ras Salome, ia mbahken rempah-rempah atena man Yesus jumpa ras malekat, maka ikatakenna Yesus lanai i je, janah nina, "To lawes kam, katakenlah man Petrus ras ajar-ajarna nindu, ia enggo leben lawes ku Galilea. I jah kam itimaina bagi si enggo ikatakenna man bandu." Enda tupung Yesus ras ajar-ajar denga, adina sioge kari i bas Markus 14 ayat 28, enggo pernah ngekataken Yesus man ajar-ajar enda, maka ia pagi harus mate keke, janah leben pagi ia ku Galilea. Jumpa jah me ia, bagemlah kira-kira. Tapi erkiteken mbiar kal Maria Magdalena ndai, Maria nande Jakup ndai, bage pe Salome, mbiar kal ia, janah kemamangen kal atena. Uga payo kalak mate enggo keke mulihken atena. Erban biarna ia mikin, la katakenna man ise pe pedah ndai. E la seh. Tapi adi sioge bas ayat 9, i jenda Yesus pe ncidahken bana man Maria Magdalena. E makana, perjumpaan Yesus ras Maria Magdalena enda ituriken Maria Magdalena man murid-murid, man ajar-ajar. Tapi la tek ajar-ajar enda. Bage ka pe i bas perjumpaan Jesus ras dua ajar-ajarNa. Banci jadi enda ajar-ajar si sangana bas perdalanen ku Emaus. Enda jumpa Yesus ras ia, iturikenna ka man teman-temanna, bahkan mulihken ia pe nina. Mulihken ia lako nuriken man teman-temanna bahwa Yesus enggo keke mulihken. La ka tek. E makana, i bas ayat 14 enda, dungna Yesus ncidahken bana. Tuduhkenna man 11 ajar-ajar ndai, maka ia enggo payo, nggeluh mulihken. Dung bage kai nina Yesus? Ipandangi Jesus ia kerina, sebab la lit kinitekenna dingen mersik kal ukurna. Tupung man ajar-ajar ndai me kin, ipandangi Jesus ia kerina. Mungkin bas ukur Yesus, uga maka la tek kal ajar-ajarku, iatena. Enggo kal kapndu dua kalak si nuduhkenca, enggo kapndu lit si ersaksi si ngidah Jesus. Tapi la ia tek. Ermacam-macamlah reaksi perpulungen enda. Adi sioge kari i bas Johanes, adi bas Johanes 20 ayat 10, bas Matius kari, bas Matius pe, Matius 28 ayat 16 seh 20, tangkas iturikenna i jenda, maka tupung reh Jesus idah ajar-ajar, lit si nembah, lit si kemamangen, tapi lit kang si la tek. Ise contohna? Si Tomas. Apai dage tanndu ndai nina. Lit kang si la tek, e maka kataken Yesus, mersik kal ukurna nina. Padahal enggo pernah inubuatken Yesus. Banci jadi memang sipahami bahwa kondisi murid-murid tupung si e mungkin ia ceda kal atena, syok kal ia bage. Tapi erkiteken syokna ndai ia, lupa ia. Maka si ngatakenca man bana e Dibata si erkuasa. Maka jumpa kita pagi i Galilea, nina lanai ingetna. Lupa kal ia. Janah pe, i bas ayatna si pe-15-ken, makana ibereken Yesus pedah man ajar-ajarNa, kai nina, "Laweslah." Enda sada kalimat perintah. Labo lawes nina saja, tapi labuslah. Jadi sada kalimat untuk disuruh, erkai suruh Yesus, "Siari doni enda jenari beritaken si meriah man kerina manusia." Kai kin si meriah si man beritanken e? Yesus enggo keke janah Ia nangkih ku surga. E me berita si meriah kal e. Engkai maka sempat kal tupung Yesus enda mate, iakap maka murid-murid enda pe lit nge kekecewaan ajar-ajar. Ia, gua maka Ia banci mate, la kap italukenna kerajaan Romawi ndai. Engkai maka mate Yesus enda? Akapna padahal Ia la banci mate bage, nggeluh nge kari lalap atena. Dengan Yesus bangkit nangkih ka ku surga, enda me berita si meriah kal e. Maka payo sikatakenna sedekah enda, Ia memang tuhu-tuhu Dibata si erkuasa. Janah memang jah nari Ia, je kin inganna. Maka harus Ia mulihken. E maka seh kal pentingna momen enda, enda isuruhna iberitaken ajar-ajar ndai. E mekapken, kerna Yesus enggo keke janah nangkih ku surga. Ayat si 16-ken ikataken, "Ise si tek dingen iperidiken terkelin kap." Berarti salah satu kriteria orang yang dipercaya itu harus diperidiken, iperidiken, ibaptis. Adi ibaptis nina kai kin kapndu ertina? Ibaptis, baptizo. Ertina enda kita ikut muat bagin, masuk dalam satu, bergabung. Ikut kita i bas persadan ras Yesus e, jadi anggota kita. Em buktina kita enggo erkiniteken. E maka nina kita i bas gerejata, kita me peridiken anak kita, e maka ipeteguhi alu ngawanken. Tandana gelah banci ia ngakuken kinitekenna ia ngikutken Yesus e si sada bage. Maka penting kal baptisin enda man kalak si tek. Em tandana kita ikut, ersada, bergabung ras misi Yesus e. Kai misina ndai kin? Beritaken Berita Si Meriah man kerina manusia. Man kerina manusia nina e. Labo man kalak Karo saja, labo man seninata turangta saja, tapi man kerina manusia harus seh Berita Si Meriah e. Ayat 17-ken kai nina? Kalak si tek lit pagi tandana. Enda penting e, tanda kalak si tek. Kai nina ikatakenna i jenda? Ipelawesna setan-setan i bas gelarKu, ngerana ia i bas cakap si mbaru e. Ipelawesna setan-setan i bas gelarKu, nina maksudna kai? Adi kami memahami bahwa kalak si percaya si pertama kelebe, ia nimbak sura-sura daging i bas dirina. E lebe pertama. Pekerjaan untuk menyebarkan perberita enda tentu melala kal hambaten. Salah sada e mekapken Yesus e pe njerngem nge ia pasti adi kita erberita si meriah. Tapi kai? Banci ipelawes i bas gelar Yesus, em salah sada tanda kalak si tek. Kai? Bas kita ngelakuken perberitan e, tentu banci melala nge enda kuasa-kuasa, situasi, atau hambaten-hambaten i bas kita mberitaken Berita Si Meriah. Tapi, adi kita enggo tek, harusna kita mampu mengalahken kuasa-kuasa ndai nina. Mampu mpelawes setan ndai i bas gelar Yesus. Contohna lebe maksudna ku diri kita pribadi ya. Harusna orang yang percaya itu mengalami perubahan. Sada nina ndai, ipelawesna setan-setan i bas gelarKu. Untuk dirita lebe. Kita lebe harus siap jadi perberita. Bagem kalak si erberita enda bagemlah. Dirita pe enggo mencerminken maka kita enda sikerajangen Dibata, lanai lit je biak-biak setan-setan. Ia ngerana ia i bas cakap si mbaru e. Uga kin cakapta adi kalak enggo si tek me kin, cakapna kin pe erbanca nggeluh ate kalak e. Labo ngerana kencang kita ndelis ate jelma e. Ngerana kencang kita mbukbuk ate jelma e. Enda lang adi kalak si enggo tek, cakapna pe cakap si mbaru. Si pe-18-ken, kai nina? Adi icikepna nipe ntah inemna racun, labo kaden pe ia. Enda situhuna enda lambang ya, bahwa racun ras nipe enda lambang yang mampu untuk menyakiti jiwa. Em, bagemlah gegehna ka kuasa iblis ndai atau sesuatu yang bisa jadi hambaten kal man banta guna erberita si meriah. Tapi i jenda nina, la, e pe la ipediat Dibata. Adi kalak si enggo tek man Dibata, e pe bahken kuasa si ibereken Dibata man bana guna ngelawan si e. Enda akap kami enda sada perumpamaan lambang kuasa iblis. Nah, si banci, apa, jadi hambatan man banta. Tapi Tuhan memberikan kita kuasa. E maka nina iterusken bagenda, "Itamakenna tanna ku babo kalak sakit, malem pinakit e." Ngatakenca uga. Adina enggo tek kita man Dibata, situhuna kita maba kemalemen ate man kalak si deban, mpetetap ukur kalak si deban. Kalak si kote, si petetap ukurna, kalak si sakit pe bikin lit usur pengarapenna. Em dahin kalak si enggo tek i bas Yesus Kristus, janah si enggo ngakuken janah ngaloken Yesus e jadi Juru Selamat i bas kegeluhenna. Ayat si terakhir enda mekapken ayat 19 seh 20, enda nuriken kerna Yesus nangkih ku Surga. Kenca iberekenNa pedah ndai man ajar-ajar, terangkat Ia ku Surga. I ja Ia kundul arah kemuhen Dibata. Ngatakenca uga, enda memang betul-betul sada hal si penting, bahwa memang Yesus e Dibata si rehna i bas Surga nari. Maka Ia harus mulihken ku datas. Janari kin Ia bage. Ia me manusia si mereken keselamaten man banta dalam bentuk Yesus. Ia me si mate, si isiksa, janah si keke bas kematen ndai nari nangkih ku Surga mulihken ku inganNa. E me enggo jadi sada kemenangen kal man banta. E me jadi berita si meriah kal man banta, bahwa memang Ia betul-betul berasal dari surga, lit kuasaNa, lit kengasupenNa. Jadi, em si man beritanken harus Ia mulihken ku bas inganNa asalNa. Dung si e kai kenca terangkat Yesus ku surga, kai si terjadi? Lawes ajar-ajar janah erberita Ia ku japa pe. E kap buktina adi enggo kita tek me bage, seh Berita Si Meriah. Salah sada bagian terpenting daripada kenaikan Yesus adalah e mekapken seh Berita Si Meriah. Tupung Yesus bas doni enda denga, lenga melala kal daerah pelayanen, Berita Si Meriah pe lenga mbelang, lenga mbelang seh. Tapi kenca Yesus terangkat ku surga, mbelang, nterem seh Berita Si Meriah e. Bahkan ertambah-tambah rusur kalak si tek nina adina i bas Perbahanen Rasul-rasul. Tambah-tambah rusur kalak si tek tep-tep wari nina. Enca Yesus nangkih ku surga. Nuduhken maka betul kai si ikatakenNa selama enda. Ia tidak mengada-ngada. Ia adalah Allah yang perkataanNa betul-betul dapat menjadi jaminan. Maka mbar Berita Si Meriah. Janah si penting kai, si erbanca ula kita mbiar guna erberita si meriah kerna Yesus enda. Tuhan nampati ia i bas dahinna, janah Tuhan pe ikut erdahin ras kalak enda. I bas Tuhan maka i japa pe kalak enda mberitaken berita si i bas Dibata nari e, i je pe jadi tanda kuasa ras tanda sengget. La kin jaminan si luar biasa kapndu e? Dibata pe tetap ras ajar-ajar ndai erberita. Janah ku ja ia erberita, je jadi kemalemen ate, jadi tanda sengget si nambahi kemuliaan Dibata. Jadi man kam kerina orang tua kekelengen kami, i bas kenangkihen Yesus enda, harusna jadi semangat man banta. Jadi sada kekuatan man banta. Jadi sada perjuangen kal man banta. Engkai? Ula kita, memang murid-murid pe reaksina ketika melihat Yesus macam-macam. Lit deba sengget, lit deba mamang atena, lit deba la tek, lit ka si tek. Kita enda siapai kita? Si sengget denga kah, si la tek kah, ntah si termamang-mamang denga, ntah deba si pindo denga kah tandana, apai dage tandana kuasandu nai Tuhan ninta? Adi enggo tek kita, aloken dage, ersada kita i bas misi Yesus enda, dahin Yesus enda. Kegeluhenta harus mengalami perubahan. Kita harus erberita si meriah, nuduhken kemuliaan perbahanen Dibata man kalak si deban. Uga maka banci kita jadi pasu-pasu, janah kalak si ndeher ras kita pe, ia terberkati kegeluhenna. Janah inget ula aru ateta, sebab kai nina, Tuhan nampati ia i bas dahinna, janah Tuhan pe ikut erdahin ras-ras. Kai kebiarenta kapndu? Tengah-tengah pandemi virus corona enda, mari ersaksi kita. Uga kin pendahin Yesus e, uga kin pendahin Dibata ras kita, tetap temanina, kawalina kita i bas kenangkihen enda. Enda tentuna me jadi sada hal si penyemangat arusna man banta. Ola nai erjadi kita ndele-ndele. Nama Yesus itu adalah bukan mantra nina kin. Gelar Yesus enda labo jadi sada mantra, tapi gelar Yesus enda adalah perjuangan. Ise si tek man Yesus aturna, jadi memotivasi kegeluhenna guna tetap semangat memberikan terbaikna, janah selalu berharap untuk seturut dengan kehendak Yesus e. Perjuanganta. Jadi, kenangkihen Yesus ku surga jadi sada bukti man banta, maka Ia tuhu-tuhu Dibata si erkuasa. Enggo italukenNa kerina kebiarenta ndai. Kematen, kuasa, dosa ndai enggo italukenNa kerina. Janah Ia pe enggo njamini, maka tetap ras kita, janah tetap erdahin i tengah-tengahta. Kai si jadi kearun ateta? Mari dage, ersaksi kita kerna Kata Dibata enda si beritaken Berita Si Meriah e. Janah pe, tetaplah kita erdahin, nuduhken tanda kuasa dingen tanda sengget Dibata. Ya, mungkin bisa jadi kita tidak akan menyembuhkan orang yang sakit, tapi kita bisa menjadi penyemangat bagi orang yang sakit. Mungkin bisa jadi kita tidak akan mampu membuka mata orang yang buta, tetapi kita bisa menjadi mata bagi orang yang buta. Mungkin kita tidak akan bisa membuat mujizat memberi makan orang kelaparan. Gua rempet si wanjo tanda sengget mujizat bage. Tapi adi bergandengan tangan kita ras-ras, yakinlah kita, kita bisa mencegah kelaparan. Adi ras-ras kita kerina. Em iarapken Dibata i bas wari kenangkihen enda. Tuhan si erkuasa tetap ras kita. Janah i bas kerina dampar kegeluhenta, Ia tetap erdahin ras-ras ras kita. E maka ula aru ateta. Mari petetap ukurta. Yesus enggo tetap i bas kemulianNa. Tuhan si masu-masu ras si engkawali kita. Amin. Ertoto kita. Bujur Tuhan, enggo ituduhkenNdu kuasaNdu man kami. Iarapken kami, Tuhan, maka kami kerina perpulungenNdu enda jadi sada ketetapen ukur man kami, dingen jadi sada penyemangat pengharapen man kami. Maka Yesus e tuhu-tuhu erkuasa nai nari seh asa gundari. Termasuk pe i tengah situasi kami si bagenda rupana, i bas bencana pandemik virus corona enda, Tuhan. Tetaplah Tuhan si mpegegehi kami. Kami harus tetap semangat erkiteken kiniteken kami man baNdu. Sebab Yesus e tetap erkuasa, janah pe Kam tetap ringan i tengah-tengah kami, janah erdahin ras-ras kami i bas kerina dampar kegeluhen kami. Sampati kami, Tuhan, kawali dingen pasu-pasu dage kami, Bapa, gelah i bas kerina kegeluhen kami pe, kami ngasup jadi pasu-pasu man kalak si deban. Tuhan si ngawali ras si masu-masu kami, iampeken kami kegeluhen kami ku bas tanNdu saja, rikut ras kerina situasi kami, Tuhan tetap jadi gegeh ras semangat kami. I bas gelar Yesus kami ertoto, ras ikataken kami bujur i bas keleng ateNdu. Amin.